Ministru Justisa hateten sei regulariza ema ne'ebé fa'an rai Estadu nian. Tuir Dekretu-Lei númeru 13/2017, kona-ba rejime espesiál ba definisaun bens imóveis prevee rai metru 50 husi tasi-ibun nu'udar domíniu públiku Estadu ka rai Estadu nian. Ne'e tama automatikamente tama iha domíniu privadu Estadu, domíniu públiku Estadu ninian. Tuir ita-nia lei, tuir ita-nia lei númeru 3 de 2017 rekoñese katak objetu saida de'it mak tama iha domíniu públiku Estadu, entaun automatikamente rai sira-ne'e sei tama ba iha halo regularizasaun para atu bele tama ba rekoñesimentu domíniu públiku Estadu ninian. Maibé komunidade balun iha área Likisá, husi Tibar to'o Lauhata, fa'an ona rai sira iha área ne'e, tanba falta koñesimentu ba lejizlasaun sira-ne'e. Ministru Justisa Sérgio Hornai lamenta ho aktu ne'e, no sei orienta Diresaun Nasionál Terras Propriedade hodi identifika komunidade ne'ebé fa'an rai la tuir lei. Diresaun Jerál Terras e Propriedade sei buka haree aktu sira ne'ebé maka hala'o tiha ona, será que preenxe rekizitu sira kona-ba ita-nia lei ka lae. Tanba iha Kódigu Sivíl ka iha lei sira ne'ebé maka ita aplika hela, hatete mós dehan katak só bele halo de'it tranzasaun ba iha kompra e venda ka halo tranzasaun ba iha objetu sira imóveis ninian, ne'e tenke halo iha perante autoridade públika, tenke halo de'it ba iha ema ne'ebé hanesan donu ka na'in ba iha propriedade, labele fa'an ema seluk ninia objetu ka ema ninia terrenus imóveis. Tantu terrenu ne'ebé pertense ba Estadu ninian, no mós ba iha terrenu sira ne'ebé pertense ba iha hanesan eransa, tenke iha mútuu, iha konsentimentu ida iha parte sira. Tuir Kódigu Sivíl, ema ne'ebé legalmente konsidera nu'udar na'in ba rai mak bele fa'an rai. Prosesu fa'an rai no sosa ne'e tenke hetan rekoñesimentu husi Autoridade Diresaun Nasionál Terras no Propriedade, bainhira la preenxe rekizitu ne'e, prosesu fa'an no sosa rai ne'e sei konsidera la vale. Benvinda Ximenes, Romualdo Neves, GMN.